قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатым тереклени орнатып, авлатлагъа къуллукъ этмек гьакъындан болажакъ. Узакъ къалмай, къардашлар, бизге гюз гележек. Гюзге таба авлакъдагъы гелимни жыйма да жыйып, эгер де чачылгъан гелим бар буса, гелеген йылгъа авлакъланы да сюрюп, тереклеге де къуллукъ этип, гьазирлигин гёрмеге тарыкъ, къардашлар. Бу топуракъ деп айтагъан зат Аллагьу Таала инсангъа берген уллу ниъматлардан бирисидир. Аллагьу Таала бизге шу топуракъны берген заманда аз буса да топуракъны къадрин билмеге тарыкъдыр, борчлудур, къардашлар. Биринчи топуракъны къоллагъан бизин атабыз Адам алейгьиссалату вассалам болгъан. Оьзю чачагъан замандан башлап будайны, арпаны чачды деп айтып эсгерип геле китапларда. Адам алейгьиссалату вассалам заманында, оьзю Адам пайхаммар да уллу къаркъарасында адам болгъан. Шо замангъа урлукъ страус деп айтагъан жанны юмурткъасы йимик шулай уллу эди деп айтып эсгерип геле. Абдуллагь ибну Салам разияллагьу ангьу айта: Аллагьу Таала будайны да, арпаны да яратды, урлугъун. Сонг бары да баракатны шо ашлыкъдан таба этди деп айтып эсгерип геле. Гьали алдагъы заманланы гёзге алгъа тутсагъыз, къардашлар, будай чачагъан заманда, арпа чачагъан заманда, гьабижай чачагъан заманда юртну ичинде баракаты бар эди, шо Абдуллагь ибну Салам айтагъангъа гёре. Инсан оьзюне берген ниъматгъа, оьзюне берген ашлыкъгъа пикру этип ойлашсын деп айтып, Аллагьу Таала Къуранда да айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Аллагьу Таала оьзюне берген, алдында ашагъан ашлыкъны гьакъындан ойлашып, пикру этип къарасын деп айта Аллагьу Таала. О нечик болгъан, нечик оьсген, не къайдада Аллагьу Таала ёкъ ерден бизге шону берген, шону гьакъындан пикру этип, ойлашып къарагъыз деп айтып эсгере. Бусурман адам кимдир, къардашлар? Бусурман адам гьар заман межитге гелип, оьзюню Аллагьны алдында борчларын кютмеге кютюп, оразасы болуп, закаты болуп, сагьы болуп, гьажы болуп, борчларын этгенден сонг, дюньясыны гьайын этеген адамгъа бусурман деп айтып эсгере. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Аллагьу Таала сагъа берген байлыкъны, малны пакъыр адамлагъа, ярлы адамлагъа садагъа эте туруп, сен ахыратынгны гьайын этип, ахыратны талап эт, дей. Ва дагъы да Аллагьу Таала айта: ахыратны талап этмекден къайры, сагъа Аллагьу Таала дюньяда гёрсетген маишатны, яшавну талап эт, сен унутма ону деп айта. О себепли алимлер айта, бусурман адам ахыратны да ва дюньясын да талап этеген адам бусурман деп айтып эсгерип геле. Неге тюгюл эсе, къардашлар, дюньяны талап этмесе, ахыратгъа инсан гьазир болуп болмай, ахыратны талап этип болмай, анасы ёкъ. Авлакъны къолламакъ, сабанчылыкъ, бу Аллагьу Таала сюеген, Аллагьу Таала макътагъан лап да асил ишлерден бирисидир. Бир керен алимлеге сорав тюшген заманда, Аллагьны янында лап да яхшы макъталгъан иш не иш деп айтгъан заманда, алимлер арасында тюрлю-тюрлю версиялар, тюрлю-тюрлю сёзлер гелди. Алимлер арасында бирлер айта, Аллагьны алдында лап да яхшы иш сабанчылыкъ деп айтып эсгере. Бир-бир алимлер айта, Аллагьны янында лап да яхшы макъталынгъан иш темир уста, бирлер айта, агъач усталыкъ деп айтып эсгере. Амма токъташгъан сёзюн айтсакъ, халкъ не затгъа гьарли буса, шо ишни касбу этип тутмакъ лап да макъталынгъан ишдир. Эгер де, мисал учун, халкъ яшап турагъан заманда ашлыкъгъа, будайгъа гьарли буса, саманчылыкъ, топуракъны къолланмакъ, шо лап да Аллагьны алдында макъталынгъан ишлерден болуп токътай. Неге тюгюл эсе, адамлар шо ашлыкъгъа гьарли болагъан саялы. Гьали саманчылыкъгъа авлатланы къолланмакъны гьакъында шариат китаплагъа къарагъан заманда онда не деп айта? Шариат китапларда айта, топуракъланы къолламакъ мин фурузил кифаяти деп айтып эсгере. Фарзул кифаядыр деп. Ай, фарзул кифая деген сёзню маънасы, топуракъны къоллап болагъан адамлар бар буса, шолар сама топуракъны къолласын дей. Эгер де шолар къолламаса, шо топуракъны юртдагъы бары халкъ гюнагьгъа гире деп айтагъан маънасы бар. Гючю чата буса, онгайлыгъы бар буса, возможность болгъандан сонг, къардашлар, бир-бир адамлар сама топуракъны къолланмагъа борч бола, халкъны башындан шо гюнагь тайсын учун. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сонг асгьабалар заманында, къардашлар, бек бир йыл, бек къургъакъ йыл болду деп айта. Шо къургъакъ йыл асгьабалар арасында бирлери къургъакълыгъына къарамай, шолай чачгъан будайы, арпасы болмагъан эди буса, шо йыл хыйлы халкъ къыйналар эди, бек къыйын кюйде шо йылны оьтгережек эди. Шолар чачгъан ашлыкъны баракатындан Аллагьу Таала шо йылны оьтгермеге кёмек этди деп айтып эсгере. О саялы, къардашлар, топуракъны гьайын этмеге, шону къуллукъ этмеге борч болуп токътай бир-бир адамлар. Гьалиги замангъа къарасакъ, нечакъы бола буса топуракълар ташлангъан. Топуракълагъа да къуллукъ этилмей, къардашлар. Шо топуракъланы бош да къойсакъ, сиз бир затны англагъыз. Биз Аллагьу Таала алдына нечик барагъанны гьакъында, шону гьакъында ойлашма тарыкъ. Эгер де бугюн шу топуракълар болма да бола туруп, шоланы къолламасакъ, Аллагьны алдында жавапгъа тартылажакъбыз, къардашлар. Къырдан гелеген, гелмеген ашлыкъгъа къарасакъ, ки къайдан гелегенин де билмейбиз. Къырдан гелеген ашлыкъгъа къарасакъ, кёбюсю гьалда помидор болуп, хыяры болуп, капуста болуп, башгъа картошкадан башлап, башгъа оьзге гелеген, бизге гелеген, барысындан да адам ашаса, оьлме аз зат къала. Ярамаса къангъыча дарманланы къошуп, адам ашагъан заманда яман аврувланы авругъан кюйде, шулай къайда да геле, къардашлар, бизге гелеген ашлыкъ. Шариат китапларда айта, къардашлар, къырдан гелеген ашлыкъ шулай болгъандан сонг, имамгъа, юртну баш тутгъан къади болуп, яда башгъа адамлагъа борчлу бола деп айта, халкъгъа ваъза-насигьат этип, эс тапдырмагъа. Олар авлакъланы къоллагъыз, топуракъланы къоллагъыз, татавулланы гьайын этигиз, сувланы гьайын этигиз деп айтып, шариат китапларда айта, имам халкъгъа ваъза-насигьат этип, эс тапдырыгъыз деп айта, адамгъа оьзюне яхшы болагъан зат этип, халкъ баш чарасын гёрсюн. Имам ваъза-насигьат этмей боламы, этмей боламы, къардашлар? Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ачыкъдан халкъгъа буюруп тура буса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «التمس الرزق من خبايا الأرض». Ашайгъан ашлыкъны, ашайгъан затланы топуракъдан талап этигиз деп айта. Топуракъны къоллап, оьзюгюз ашайгъан ашлыкъны шондан талап этигиз деп ачыкъдан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бизге буюруп тура, къардашлар. Нечакъы къыйын болса да, нечакъы онгайлыкъ болмаса да, къардашлар, шону къолламакъ, гьайын этме герекбиз. Эгер де авлакъдагъы топуракъланы къоллап болмай буса, гьар адам оьзюню абзарында, ожагъында 2 сотук, 3 сотук сама топуракъ бар. Шонда не зат бар буса, шонда топуракъны шондан сама башлама тарыкъ. Гьар адам уьюнде бир терекни, эки терекни сама орнатып болмайгъан адам да ёкъ, къардашлар. Шондан сама башлайыкъ. Абдуллагь ибну Салам разияллагьу ангьу айта болгъан: нечакъы уллу къыйынлыкъ болуп къалса да, гьатта Дажжал гелсе де, сиз вёрегиз топуракъланы бош къоймагъыз деп айта эди Абдуллагь ибну Салам. Нечакъы уллу къыйынлыкъ гелсе де, топуракъланы къоллап, шонда ашлыкъны чачыгъыз деп айтып эсгере болгъан. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, топуракъны къолламаса, ашлыкъ болмаса, адам яшавлукъ этип болмай. Эгер де юртну оьзюню ашлыгъы да ёкъ буса, къырдан гелген ашлыкъны эгер де биз халкъдан къыркъса, шо халкъ ачындан оьлме болагъан саялгъа, имамлар айта, топуракъланы къоллагъыз деп айтып, халкъгъа ваъза-насигьат этип, эс тапдырыгъыз деп айта. Гьали бир-бирде бола айтагъанлар, уллу болгъан заманда уллу адам ишлесе, я сен уллу болгъан заманда уьйде турмай не этесен, авлакъгъа чыгъып ишлейсен яда башгъа оьзге ишлени ишлейсен деп айып этегенлер бола, къардашлар. Шо айып этегенлер тюз айтмай. Неге деп айтсагъыз, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси Усман ибну Аффан, Аффанны уланы Усман. Бу уллу адам болгъан деп айта. Оьзюню заманында Мадина шагьарны ичинде лап байланы арасында лап да биринчи бай адам болгъан. Бир ерде ишлемесе де, бир ерге бармаса да, касбу этмесе де, оьзюн сакълап болар йимик кёп байлыгъы бар эди бу асгьабаны. Оьзю де Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа лап да къыйынлы заманларда юзлер булан, минглер булан атлар берип, тюелер берип, минглер булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларын асгер, давгъа, къазаватгъа чыкъма деп айтып айланып турагъан заманда гьазир этген, женнетине сююнч берген асгьабалардан бириси. Гьали къарагъыз, бу не эте болгъан. Бу бир керен авлакъгъа чыгъып, тереклер орнатып тура эди. Бек уллу гиши болгъан бу. 70-80-лерден оьтген. О заман оьтюп барагъанланы бириси къарап, огъар айып этди дей. أتغرس بعد الكبر. Сен уллу адамсан. Уллу адам авлакъгъа чыгъып, тереклер орнатамы деп айтып, огъар айып этди дей бириси. О заман Усман ибн Аффан бу берген соравгъа, бу этген айыбына гёре жавап бере туруп айта: لأن تقوم الساعة وأنا من المصلحين خير من أن توافيني وأنا من المفسدين. Гьали къарагъыз бу айтагъан затгъа. Яман ишлени эте туруп оьлгюнчеге, яхшы ишлени эте туруп оьлюп, шо къайдада къыямат гюн болмакълыгъы магъа яхшыдыр деп айтды дей. Яхшы ишлени эте туруп, авлакъгъа чыгъып, тереклер орната туруп, шо къайдада къыямат гюнню къаршыламакъ магъа яхшы деп айтды дей, къардашлар. Женнетине сююнч берген уллу асгьабаланы бириси авлакъда ишлемек, шу Аллагьны алдында уллу даражалы ишлер, шу уллу даражалы ишлерине машгъул бола туруп оьлсем, Аллагьны алдында бетим ярыкъ бола деген затны айтма сюйдю. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны авлакъда ишлейгенлени, топуракъны юрютегенлени, оланы бек къадири биле болгъан. Шолагъа бек тергев бере эди. Шо тергев бермекни гьакъындан шогъар байлавлу бир хабарны эсгерейим. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында асгьабалары авлакъгъа чыгъып, къаза урма тартса къаза уруп, башгъа оьзге иш бар буса, башгъа ишни этип, авлакъда ишлей болгъан. Артда сонг намазгъа ювукъ болуп турагъан заманда булар межитге гелди дей. Гёресиз, къардашлар, ишлеген ишин къоюп, намазны вакътиси ювукъ болгъан заманда межитге гелип, жамаат намаз къылып гетмекни гьайын этген булар. Муна бизге мисал, къардашлар, шулардан уьлгю алмагъа бизге ярай. Булар имамны артындан къоллар байлап намаз къылгъан. Булар имамны артында намаз къылып турагъан заманда къарагъанда, бу имамны яхшы кюйде Аллагьгъа берилип ибадат этмеге сююп узатгъан буса да ярай. Намазны бек узатды дей. Намаздан сонг кёп, алгьамны ичинде, алгьамдан сонг кёп Къуран аятлар охуп, бек узакъ этип къойду намазны. А артындан сабанлыкъны юрютмеге, авлакъда ишлейген адамлар буса, намаздан къылып, заманында авлакъгъа барып ишлемеге гьасирет болгъан, оьзюню ишин, ожагъын юрютмеге сююп. Булар намаз къылып битген заманда бу асгьабалар Мугьаммад алайгьиссалату вассалам янына барып арз этген, айып этген. Я Расулаллагь, шу авлакъда ишлеп де тура эдик, ишлеген ишибизни къоюп, намаз къылма, жамаатгъа деп айтып межитге гелген эдик. Алдыбызда чыкъгъан адам узакъ этип къойду намазны. Бизин ишибиз артгъа тебрилди, ишибиз ярты къалды, арз этди дей. Гьали къарагъыз, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам алгъа чыгъып намаз къылып турагъан имамгъа нечик айып этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о асгьабагъа ёлукъгъан заманда айтгъан: «أفتان أنت؟ Сен питнечимисен?» — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалам о имамгъа айтмагъа сюйген: «Неге сен авлакъда ишлеме сюйген адамланы ишин токътатдынг? Неге сен намазны узатдынг? Сен питнечимисен?» — деп айтып, олагъа айып этди дей Пайхаммар алайгьиссалам. Бухариден, Муслимден токъташгъан гьадислер бар, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «لا يزرع مسلم زرعا غرسا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة». Гьеч къуш болуп, яда адам болуп, яда гьайван болуп, бусурман адам чачгъан, авлакъдагъы чачгъан ашлыгъын ашамады, яда авлакъдагъы оьсдюрген терекни емишин ашамады. Гьар ашагъан ашлыгъы саялгъа, урлугъу саялгъа, гьар ашагъан терекни емиши саялгъа Аллагьу Тааланы янында шо адамгъа садагъа этгенде болагъандай савап язылып тюгюл эсе деп айта. Гьатта адам авлакъда тереклени орнатгъан заманда адамланы бавлары бар буса, шо бавуна бирев гирмеге гирип, шону бавуна емиш урласа, шо терекни есилерине садагъа этгенден зувап болур деп айта, урлагъан адамгъа гюнагь болса да. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما من رجل يغرس غرسا إلا كتب الله له من الأجر قدر ما يخرج من ثمر ذلك الغرس». Эгер де чачгъан оьсюмлюкден, орнатгъан тереклерден, шонда емиш болгъан заманда, шонда ашлыкъ болгъан заманда, адам болуп яда башгъа оьзге жанын унагъан да, шонда емишни, ашлыкъны ашаса, ашаса тюгюл, гечип къоюгъуз, къардашлар. Шо чачгъан оьсюмлюкден нечакъы бюртюк будай чыкъса яда нечакъы емиш чыкъса, шо емишни санавуна гёре зувап язылар деп айта. Шу мундан биз англайбыз, къардашлар, межитге гелип, намазлар къылып, оразалар тутуп, закатлар чыгъарып, гьаж къылып, инсан зувап къазанма болагъанда йимик, адам оьзюню ожагъын сакъламагъа деп айтып, шу ниятынан авлакъгъа барсын, башгъа оьзге ишни касбу этип тутсун. Шу ишлемек булан шону, шогъар Аллагь зувап язады. Гьатта инсан авлакъгъа барып яда башгъа оьзге ишге барып, арып, талып, ноюп уьйге гелген заманда, шо адам ноймакъ булан да шону гюнагьларындан гечер Аллагьу Таала деп айта. Эгер де оьзюнг къоллап болмай бусанг, къырыйынгда бир къоллайым деп айтып тилеген адам бар буса, шо топуракъны бош къойма, къоллап болагъан адамгъа сама берсин деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. من كان له أرض فليزرعها، فإن لم يستطع وعجز عنها فليمنحها أخاه ولا يؤخرها. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: кимни топурагъы бар буса, яда шо топуракъны къолласын, ашлыкъны чачсын, олар къоллап болмай буса, къырыйында бусурман къардашы бар буса, шону къоллар йимик, шогъар берсин, шону къолласын. Гёрегиз, топуракъны бош къоймагъыз деп айтды. Тереклер орнатмакъ инсан дюньясында пайда алып болагъанда йимик, ахыратында да пайда ала. Терекни орнатмакъ булан Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны шафаатына еси болмагъа бола, къардашлар. Китапларда о гьакъда булай язылгъандыр: أذن له أن يشفع يوم القيامة عدد ما على الأرض من شجرة. Дюньядагъы тереклени санавуна гёре, дюньяда нече терек бар буса, шончакъы санавгъа гёре Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа шафаат этмеге ихтияр берир деп айта. Мисал учун, дюньяны ичинде 10 миллиард терек бар буса, 10 миллиард адамгъа шафаат этмеге ихтияр бере Аллагьу Таала. Эгер де биз Аллагь биллагь учун деп айтып, менден сонг, бизден сонг гележекде адамлар ашасын деп айтып, шу ниятны, шу къастына терек орнатсабыз, къардашлар, ким биле, терекни орнатмакъ булан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бизге шафаат болса. Уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар? Ажайып зат тюгюлмю? Аллагьу Таала бизге мунда айта: сен дюньяда яшайгъан заманда оьзюнге яхшы болагъан затны этсенг, ахыратда мен де сагъа яхшы болагъан зат этемен, дей Аллагь. Гьали бу бусурман китаплагъа къарагъан заманда, историягъа къараса, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалам заманында болуп, асгьабаланы заманында, ондан сонг гелеген бусурман пачаланы девюрлерине къараса, инсан бир затгъа токъташа. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматы йимик алдагъы бир уммат да шу топуракъны гьайын этмеген деп. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьар заман асгер давгъа, затгъа барагъан заманда, нечакъы боламсагъыз тонагъыз, нечакъы боламсагъыз яллатыгъыз, нечакъы боламса адамны оьлтюрюгюз, бар малын соруп алыгъыз деп айтып, шулай давлар эте болгъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бол, асгьабалар бол, ондан сонг гелген бусурман пачалар гьар заман асгерни давгъа, къазаватгъа, ярамаса ислам динге чакъырма деп айтып, бусурманланы асгерин йибереген заманда ваъзалар, насигьатлар эте болгъан. Шо насигьатлар арасында шу болгъан, къардашлар, олай айта болгъан: эгер де сиз ят ерге, бусурман тюгюл шагьар болуп, юртгъа баргъан заманда, шонда авлакъда чачылгъан ашлыкъ бар буса, авлакъда орнатылгъан тереклер, бавлар бар буса, гёрегиз, тереклени бутакъларын сындырмагъыз, авлакъда ашлыкъны яллатмагъыз, бузмагъыз, таптамагъыз, исраф этмегиз, халкъгъа зулму этмегиз деп айтып буюра эди. Эгер де терекни емишине яда авлакъдагъы ашлыкъгъа сиз харли болсагъыз, оьзюгюзню янына акъча да берип, шо адамны разилигин алып, оьзюгюз тарыгъызгъа къолларсыз деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. Ислам дин, къардашлар, шулай диндир. Ойлашып къарамагъа зат бар. Дагъы да бусурманлагъа къараса, алдагъы девюрге къараса, бусурман гьукуматны баш тутгъан халифалар болуп, ондан сонг гелген дёрт де асгьаба, Абубакр, Умар, Усман, Али болуп, ондан сонг гелген бусурман пачалар Гьар заман, гьар ер-ердеги бусурман гьакимлеге айта болгъан: топуракъ булан ишлейген адамлагъа тийишли кюйде акъчасын беригиз дей болгъан, процентни къошмай. Шоланы ишлери алгъа барсын учун, шолар бай болсун учун, бай болгъан заманда, ишлери алгъа баргъан заманда акъчаны къайтарырсыз деп айтып, акъчаны аларсыз деп айта эди. Процент де, зат да къошмай, шулай этерсиз деп айтып айта болгъан. Гьар заман бусурман гьукумланы баш тутгъан гьакимлер, халифалар айта болгъан ер-ердеги гьакимлеге: топуракъ булан машгъул болгъан адамлар бай болса, шоланы ишлери алгъа барса, сиз де бай болурсуз, сизин ишлеригиз де алгъа барар. Шоланы ишлери яман болса, сизин ишлеригиз де яман болур. Сиз нечакъы бола буса да топуракъны юрютеген сабанчылагъа нечакъы бола буса да кёмек этигиз деп айта эди. Гьакимлеге шариат гьукумат болсун, булай гьукумат болсун, башгъалыгъы ёкъ. Халкъны баш тутгъандан сонг гьакимлеге борч бола, къардашлар, халкъны гьайын этмеге, халкъны иши алгъа барагъан кюйде халкъны гьайын этмеге гьакимлеге борчудур. Олар мен гьукуматны ишинде ишлеймен, гьакиммен деп айтып, адам Аллагьны алдына къутулмажакъ, Аллагьны алдына баргъан заман жавапгъа тутулажакъ. О саялы ким не гьаким болса да, халкъны гьайын этип ишлемеге борчлу бола, борчлудур, къардашлар. Асгьабалардан бириси айта болгъан: «Мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим», — деп айтды. Эки де къулагъымдан айта туруп эшитдим Мугьаммад пайхаммар айтагъан сёзню. «من نصب شجرة فصبر على حفظها وقيام عليها حتى تثمر كان له في كل شيء يصاب من ثمرتها صدقة عند الله عز وجل». Адам авлакъгъа ашлыкъны чачса, адам тереклер орнатса, шону орнатагъан заманда шогъар сабурлукъ этсе, шону къуллугъуна, затына табулуп, сонг оьсген заманда, емиш берген заманда, не якъдан болса да, сени емишинг бузулса дей, янгур явуп, яда ел чыгъып, яда бурчакъ явуп, не болса да сени емишинг бузулса, гьар бузулгъан емишинг саялы да Аллагьны янында сагъа савап язылар деген. Не болса да, не якъдан болса да, къардашлар, Аллагьу Таала бош къоймай биз этген къыйыныбызны. Абу Дарда разияллагьу ангьу, бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабаларындан бириси, уллу асгьабалардан болгъан. Бу Дамаскда ишлей болгъан. Муну гьакъындан айта, бу да бек уллу гиши эди деп айта. Дамаскда тереклер орната болгъан Абу Дарда. Гьали къыйындан оьтюп барагъан адам муну гёре, Мугьаммад алейгьиссалам асгьабаларындан бириси, халкъ арагъа чыгъып, гьали ваъзалар этип, насигьат этип, халкъны ислам динге чакъырып турагъан адам. Динге чакъырмакъны къоюп, топуракъ булан машгъул, тереклер булан машгъул. Я, бугъар къара, бу этеген затгъа дюнья булан алданып тура ошай бу деп айтып, бу оьтюп барагъан адам Абу Дардагъа айтды дей: «وأنت أتفعل هذا وأنت صاحب رسول الله». Я сен нечик Аллагьгъа чыгъып ишлеп боласан? Сен чи Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны асгьабысан, халкъны ислам динге чакъырма тарыкъ, борчлу болгъан адамсан. Сен Аллагьгъа чыгъып, дюнья булан нечик машгъул болуп турасан деп айтып, бугъар айып этеген эди, сёйлей эди. Бу сёйлеп турагъан заманда Абу Дарда айтгъан: «لا تجعل علي». Токъта гьали, магъа беклеме, айып этме магъа деген. Мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитген эдим. Адам болуп яда оьзге жаны булан, жан, гьайван, гьеч адам о терек орнатгъан заманда шону емишин ашамады. Аллагьны янында шо адамгъа зувап язылып тюгюл эсе деген. Бу ерде Абу Дарда огъар айтгъан: «Сен тюз англаймайсан ислам динни. Авлакъда ожакъны юрютмек учун, ожакъны сакъламакъ учун, гьалал рызкъыны къазанмакъ учун авлакъда ишни юрютмек, о да ибадатдыр, о да Аллагь рази болгъан яхшы ишдир. Сен англамай турасан», — деп айтып, шу гьадисни гелтирди Абу Дарда. Умар асгьаб бош турагъан адамны, ишсиз турагъан адамны сюймей болгъан Умар асгьаб. Айып эте болгъан. Умар асгьаб айта: «لا يقعد أحدكم عن طلب الرزق ويقول», авлакъгъа чыгъып, сизге тарыкъ затны авлакъдан таба ишлеп къазаныгъыз деп айта эди. Ибну Масъуд разияллагьу ангьу дагъы да къатты, гючлю кюйде айтгъан. Ибну Масъуд айта болгъан: «Гёзлериме гёрмесем де къайырмайман бош турагъан адамны», — деп айтды Ибну Масъуд. Яда буса бусурман адам дюнья булан машгъул болсун деген, гьалал касбу булан ишлеп. Яда буса ахыраты булан машгъул болсун, межитге юрюп, намазларын къылып, динни юрютюп деген. «Гёзюмден гёрмесем де къайырмайман бош турагъан адам», — деп айтды Ибну Масъуд. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу асгьабалардан уьлгю алагъанлардан этсин, я Аллагь. Бу топуракъны къолламакъ булан, къардашлар, Дюньябызда болагъанда йимик, къыркъылмай, уьзюлмей, ахыратыбызгъа да кёп пайдасы бар. Анасдан гелген бир хабарны эсгерип къояйым. Анас айта болгъан, радияллагьу ангьу, етти тюрлю зат бар, сав заманда этсе, адам оьлгенден сонг да къабурда пайдасы тиеген. Шо етти де затны эсгере. Биринчиси, оьзюнден пайдалы илму къоймакъ. Мисал учун, адам, бир алим адам китап яза, оьзюнден сонг халкъ пайдалы илмуну къоягъан кюйде. Яда, мисал, оьзюнден сонг татавуллар онгармакъ. Къарагъыз, къардашлар, татавуллар онгармакъ инсан оьлген сонг ахыратда пайдалы болагъан зат. Гьали бизге къарайыкъ, барыбыз да бусурманларбыз, алгьамдулиллагь. Алда, совет гьукуматны заманында, сиз барыгъыз да билмеге билесиз, Гьимматны заманында, Гьиммат арив Халимов гелген заманда арив тереклени орнатды. Авлакъларда арив татавуллар тартды. Халимовну ичинде бары татавуллар, барысы да бар эди, къардашлар. Арив ташларына татавуллар онгарманы онгарып, арив гире этип бермени берген эди. Гьали бизге къарайыкъ, къардашлар. Къайдадыр шо бизин авлакъларыбыз, къайдадыр бизин тарлавларыбыз? Тарлавланы бузмакъ, шо авлакъланы бузмакъ, къардашлар, шо да гюнагь чы. Мунда айта Анас, эгер де тарлавланы онгарса, оьлген сонг да къабурунда да пайда болур инсангъа да. Экинчиси, къую къазмакъ. Къую къазмакъ дегенде сув сакълап болагъан кюйде, сув чыгъагъан кюйде къую къазмакъ, яда булакъ тартмакъ, сув тартмакъ. Сонг, уьчюнчюсю дагъы, дёртюнчюсю терекни орнатмакъ деп айтды. Бешинчиси межитни къурмакъ. Алтынчысы оьзюнден сонг Къуранны къоймакъ. Еттинчиси артына иманлы авлетни къоймакъ. Оьзю оьлген сонг: «Гьей Аллагь, мени атамны, анамны гюнагьларын гечсин», — деп айтды. Шу етти затны ким этсе оьзю сав заманында, оьлген сонг да къыркъылмай, къабуруна кёп пайдасы болур ону деп айтды. Шу эсгерилген зат арасындан татавуллар да бар, къардашлар. Шуну эсгерилген зат арасында къуюлар да бар. Шуну эсгерилген зат арасында авлакъланы къоллап, тереклени орнатмакъ да бар, къардашлар. Я Аллагь, шундан этген пайда, мен этген насигьатымдан барыбызгъа да пайда алма насип этсин, я Аллагь. Шу насигьатны этмекни биринчи мурадым, къардашлар, неге шу насигьатны этди деп айтып сорасагъыз, конечно, бары да авлакъланы къолламагъа да гючюбюз де ёкъ. Гючю бар адамлар бола туруп авлакъланы къоллагъыз. Авлакъланы, къырдагъы авлакъланы къоллап болмай бусагъыз, адам оьзюню абзарындагъы баву зат бар, шондан башлайыкъ. Тереклер орнатып бола буса, уьйде, абзарда боламы тереклер орнатып, къырда, орамда яда башгъа ерде, авлакъда тереклер орнатып болабызмы? Шондан аз затдан башласакъ, иншаллагь, муну арты арив баракатлы болур. Шу булан насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Шунда бир